Bueno, ya, ya me por tembiapo hína jaguerekóma las 4:20 minutos, péicha ya moñepyrũma ñane rembiapo hína este día, día viernes 14 de octubre del año 2022. Ha péicha kyre'ỹpa pe ñamoñepyrũ jevy ñane rembiapo ajépa jagueroguata jeymína. Ja ha re'íma che ñame'ẽ aguyjevete siempre ajépa Tupã Ñandejára ñandéve tesãi, tetia'e kyre'ỹ. Katu hag̃ua che ñeime oñondivepa hína ko este día, o sea, cada pyhareve ajépa, cada pyhareve ñeime hag̃ua che oñondivepa hína. Kai'uhépe purahéipe. Apéina ko ñamoñepyrũma ñane rembiapo kyre'ỹpave pe jahayhu jey ajépa. Ñaime oñondivekuéra. Ñambokatu hag̃ua che kai'uhápe purahéi al 8 5 95 95 88 ikatu hag̃ua che escribí ñane mensaje, llamada. Ñaimembaitéma ningo. A veces bueno, lleva día, día viernes, ya mboty jeýma jaha ñane semana hína. Viernes 14, 14 de octubre del año 2022. Ñane maitei tapichakuéra imíne katu teĩ hi'a rotyguahẽ umi aguã maitei rory mante. Bueno. Ha iporã ko ñande ko ja omoñepyrũma kyre'ỹ pavépe, jakai'úta oñondiveikuaáina mamáva tenduhára maitei mante peẽme. Pejetopa jerosakamína jeva como siempre jeva. Maitei rory mante peẽme. Péina ko ore ja rog̃uahẽve ikatúma. Jakai'úma hína ave ñane mba'apoha rendápe. Sí, jakai'úme ikatu porã chupe hína ha ñahendu ñane música paraguaya. Péango la henda hína jeva. Sí, pues. Aiporã oiméne ko pejotopáma japysaka hína enterovete ha pehendúva hína maitei rorýva peẽme. Tapichakuéra seguridad, mba'apohára avei. Tako chokokuéra opu'ãva oñomyangekói jepa. G̃aiterãntema ohóta imba'apoha rendápe. Alguno-pe ikosinágui ñanerendu hína maitei rorýma nde peẽme. Bueno, ha iporã ko ñahendu ndopurahéi ha upéi jajúma hag̃ua ñamongeta jey jepa jeporeka marandumi mba'e. Nde saludávo Tupãsy Roñemboja ne rendápe Hi'ãitégui torypápe Emaña ore bendeci Ore ne membymimi Rog̃uahẽ ko nde ypýpe Purahéi mbarakapúpe Péicha romog̃uaitei Ndaikatúi nde rokirirĩ Rojupýre nde saluda Ndekena ore rovasa Orojuayhu katui Anivéma rosufri Divisoria ore pa'ũme Pura limpia inmaculada Tupãsy ka'akupe. Ne membykuéra maymáva nde rehe ore atypáma. karai. 8 diciembre ko'ẽvo iporãve la mañana, mbyjakuéra omimbipáma kuarahy ohesape, porque nde ára og̃uahẽ tuichaitéva kuarapýpe, rorekóva ore angapýpe, maymavéva tekove. Na, hablando de futbolista. Pe ñande ma'ẽvape Oscar Pérez jeko ha'ã porã forma la fútbol nde barba. Oscar Pérez? Héẽ. Añete piko. Ha pe talento orekoháicha la música-pe pe opu'ahéi porãháicha la fútbol oha'ã porã avei acá. Ikatu oity ha'éko ndaitujái voi. Nada, máva piko lo mío imitãrusúre guaréko ñañemoĩta. Héẽ, oha'ã porã pero. Sí, pero upéi ha'e una vez peteĩ referee osuspende chupe por año indeterminado. Ha ojekatea jeve ndoikói chugui la futbolista profesional. Ay, sí, upéicha rupi ojepoeka la, la, Mba'éiko la ojapo vaietei. La referee ko héra hína Epifanio González Ka'ajuy Marcante. Aikuaáma. Referee meme oĩ umía. El loco, el loco hermano, ha'e oiméne ndaha'éi ahí la ohereda'ỹva la. Ha osuspendemi Oscar Pérez-pe por año indeterminado. Péro mba'e mba'e la ojapo ajeve la peichaite okastiga chupe. Ha he'i chupe, Nde reñesuspende por tiempo indeterminado porque motĩeterei la nde cuarto ha okandila la reheve. Ha heta la fútbol ha porã la artista. Paraguáipe por ejemplo heta jareko la futbolista. Pe que Mil Jambe llegó ha porã voi ahí haga. Añete ha'e ah, selección Eh, selección ita Caraguatay amo. Ha upéi ág̃a ko'ág̃a ndohechavéi py'a ja oimeha toveíntema omoinge la gol. No, no, no. Ndererami arekóva ku'ichópeguáicha che ánga ruguápe, Nemimi ñongatuhápe ndajuhúi voígui ndéicha topasy. Che ndahecháiva voínte nembojojaháma vove hendápe, okyva'ekue che ñe'ãme ha che purahéipe mága ipoty, kuñami jukýndynte mavarã, che rekove myrukarami, ndeporí voínte rekoviarã, kuñami juky Tupã membymi, eremíntena che rayhuvaha, tuicha avei ñemihapemi, oñondive ñañemoirũ hag̃ua ñane mborayhúva ñesarambi. Che kondevérõ péro kuñami juky péro hayhueteígui, Elajami iporãgui jasy rendy rejojáva nde. Che po'amínte hi'ãva tove oimemícha ndajaiko joajúgui, ha torýpe tovy'águi ojojýva ári ndajatorore, kuñami juky ndetema, ko che rekove moirũharami, reporí voi nde rekoviarã, kuñami juky Tupã membymi, eremíntena che rayhuvaha, tuicha avei ñemihapemi, oñondive ñañemoirũ hag̃ua ñanemborayhu ani sarambi. Che pirĩme voi rohayhueteíva, peichagua mokõi ndajuhúivarã. Rasa neporã ha rejajaipáva, piro'y vy'a ndehegui heñói. Piro'y vy'a ndehegui heñóigui, Gente maymavéva nderehe oclama. Oime Ñandejára tuichaite mba'éva, Fiesta patronal-pe ñanembyatýpa. Che pirĩ vevúi rohayhueteíva, peichagua mokõi ndajuhúivarã. Tasa nde juky ha ne rembágui, Gente maymavéva nde rehe oclama. Gente maymavéva nde rehe oclama. Py'a ohupúgui ndeheguiete. Ha oime ku San Blas ha mba'e oguerúva. Ha oñangarekóva péicha oiko hag̃ua. Che pirĩ vevúi rohayhueteíva, peichagua mokõi ndajuhúiva'erã. Péro ereme'ẽva ko ñane retãme, jaiko hag̃ua ápe tory ha vy'ápe oñondivepa. Jaiko va'ekue ápe tory ha vy'ápe, che pueblo porãme ág̃ante aha. Pévagui ko'ág̃a ajerure ndéve. Nde jehovasápe tamengoviapa mba'e porã. Tupãgui osẽva nde pype g̃uarã. Hi'ãiteva'erã péicha opyta. Ani umi oúva ne myatyrõségui, upéicha ojapo ha nembyaipa. Jopói porãita nemoherakuãva, Tupãgui osẽva nde pype g̃uarã. Che pirĩ vevúi rohayhueteíva, peichagua mokõi ndajuhúiva'erã. Bueno, péicha jaguerekoména las 4:34 minutos, péicha iporã ñahendu ñande puraheikuéra ñahendu porãmo'ãina. Puerto Rico kundahára guaina jaguerekoména 4:34 minutos ha tapichakuéra ñane rendu katu he'i ñande 8 5 95 95 88 rupive. Maymáva tapichakuéra ojapo'ãma hína ñomyangekói jepa maitei rorýma nde nde rovete ave. Avérõ guive jepa ñaime hína ñane rembiapópe ñambokatu hag̃ua che ñandivekuéra jepa jakai'u. Ápe katu katu peha'i ore renói mamoitégui ore rendu hína umi ápe g̃uarã. Mba'éiko he'i ñande ñande pronóstico del tiempo ñameñoína hína he'i ñandéve jepa. Bueno, jajeporeka siempre katu porã hína mba'épa he'i ñande ñande pronóstico. Lluvia con tormenta para el, el norte, noreste y este de ambas regiones. Pena ahí, ¿eh? No actualiza yo. Actualizado ñande. Bueno, de a poco a actualizar hína. La ñande pronóstico, pronóstico del tiempo, ¿eh? Bueno. Medio a tiempo volando la internet, ¿eh? Medio imbeguelento hína la ñane internet. Bueno, para el día de hoy entonces, fresco a cálido, cielo mayormente nublado, vientos variables, lluvias con ocasionales tormentas eléctricas. La mínima de 18 y la máxima de 24 grados. Y para el día de mañana, mañana sábado, de fresco a cálido, cielo mayormente nublado, viento del sureste, luego variables, lluvias dispersas con ocasionales tormentas eléctricas. La mínima 18 y la máxima de 25 décimas. Ñande pronóstico del tiempo entonces. Bueno, mba'éiko jaguerekomi un marandumi ñamombe'u chupekuéra hína. Antes que ñane irũngue osẽ hógagui ajépa. Ñamombe'ukuaa hína un marandumi jaguerekóva. Bueno, mba'éiko he'i Polideportivo en vivo competencia de la tercera jornada de los Juegos Odesur 2022. Políticamente, ya soy política, estoy, estoy en contra de lo que miente, dice Santiago Peña. Pero él acumula mentiras. Bueno. Bueno, a ver, voy a llevar alguno, no, noticias. A ver, ve. Bueno, la mayoría ya ve juego de Odesur lleva. Bueno. Ahora que ñamohendave purahéi, ñamohendave purahéi, mientras que ñane ohai ñandéve ñane hína. Ya japorekavemi purahéi. Ñane maitimína la gente de Ecopetrol Capelú, ñane rendu como siempre, na tía llegó a una día de cariñito, mira, ya en tu cuaina, yo cuaina. Los días viernes, día de cariñito y eso, yo voy a copaitera preparado. Ñane maitimi entonces, ñane kiru, mira, ñane rendu, ñane Silvia Chaparro, maitiro, lo mantener. A veces como siempre ñane rendu, ñane como siempre lleva seguridad cuera. Ñande policía le ahí siempre ohendu ha oñangareko ñande ko ñande táva-re hína ajépa. Maitei mante chupekuéra ahí pojopy mbarete chugui. Ha iporã ko ñande ñambyky ñe'ẽngatu ñahenduve purahéi jaguerekóma hína 4:38 minutos. Jajokuaíma purahéi porã yvytu papapýi reve. Aha'arõta ko ho'ekue ko'ẽrõitéma ikatu Maymaguaréva romopyahu ha oñoñe'ẽme jey roiko. Rei ha'éta che kane'õ si jahekáma reikunu'ũ. Tuichaiteha reko mborayhu ko'ag̃aite péva aha'arõ. La esperanza de conocer alguna vez tahecha Ha chendive oime oipochy pe isy rechávo ikatu La oikuaárõ tesa'u upekuévo tahechami Ha che rayhúramo gueteri pe ijyva ári tapytu'u. Ndoikuaavéima. Péicha ko'ẽ ko'ẽ che moantojo ajepy'apy. Jepe ipukúma la ipo'e'ỹ aha'arõta ku ohova'ekue. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Livia, ejumi. Mba'éiko tio? Ehejánte la ne rembiapo, eju ave che sobrina tapresenta nde la nde parejarã amo karia'y. Máiko tio. Namoitéina amo karia'y simpaticoite oñembo'ývape amo. Amóva piko. Sí. Magana tio, amóva niko ikarẽmbami anga, mba'e piko che ipotáta amóva rehe. Pero mba'e piko he'ise la ikarẽ pero iplata hetángo che sobrina. Añete piko ere. Sí. Pero ama'ẽ porã ko hese tio ha'etáicha ku ichurroiterei ama'ẽmi mba'éichapa ijuky ha typykua ha mba'e ahecha. Muy simpático. Yo pues caracita presentando la che sobrina. Añete, hepéiko la ne sobrina la pinta iporãitereíngo la ne sobrina che tío. Eh, ha'e Heẽ, che hína. tío rãnga'u. Eh. Deja, ¿y cómo te llamas, señorita? Lidia. ¿Y vos? Lidia, ay, qué lindo. Y yo soy Carecí. No sé si podemos bailar un poco. Sí. Si pedimos cachaca o bailamos nomás esta música paraguaya. Y vámonos nomás a bailar la música paraguaya, una polka. Ah, ñañe'ẽtapa guaraníme térã castellano? Ah, ñañe'ẽtena guaraníme, paraguayoitéicha. Iporã. Ay, che ningo che reindy porã ku'i lucero amombe'u porãitéta mandi voi ndéve. Che ningo ymaitereíma voínte roguereko ñepyrũ hague che py'ápe ku empáchoicha. Péro nañanimaietéva voínte ni gua'uhápe aikuaauka ndéve, akyhyjetereígui la nde pochy rei guasu mba'éramo g̃uarã chendive ha apyta che tarova. Ay, pe nde po ningo ho'ysãiterei, mba'e reñemondýi mba'e piko? Ah, por más que sea che mombyrymi guive roguerekóva voínte che resápe ku tesape'ỹicha, che ñomínte aikuaáva porque rorrespetaitereivéva voínte kavytãraitýgui. Ha ko'ág̃a naaguantavéintema porque añandu osoróta che korasõ aguerokirirĩnteramo ahávo ko mborayhu ijapyra'ỹva nderehe añandúva. Emombytamína pe nde po e'ára, ehupivéna che ati'ýrengo ejenkaramára. Ñandejáraite reko nda'éi ndéve, pero una bolsa y media santo ku'ikuemimi rehe ndikatuvéiva voínte ko rohecha ñepyrũ guive roipe'a che akãgui ku kyrupi'a pire tujáicha. Ha opa umívare ha'éma jepi che jupe, noimeichéne poku nde mba'e ha'e hína la che costilla pehẽngue jararã, ajevérõ la peichaite peve ku igorra de lana vaicha che akãrakuvaieterei nderehe ha ndajuhuvéiva voínte mba'eve ikatu va'erã chembyesarái ndehegui pyhare ha ára. Ay, anína chejopyterei ndejehe, poimivéna chehegui. Ha añetetehápe ko ha'e ndéve che reindy, oiméramo jepe nderejerovia guasúi hína che rehe como que la che karẽmi ha mba'e. Ha he'íva ku ñe'ẽ la pinta ningo es lo de menos. Ikatu va'erãnga'u ra'e anohẽ ko che korasõ che juru rupi amoĩ ne renondépe rehecha mandi hag̃ua nde resakueateete rupi voi mba'eichaite pevépa roguerohory ha rohecha ramo. Ha sapy'ánte upeichahágui la rejepy'amongeta porã ha che moneirei guasu mba'éramo ja reikuaáma. Che mamo oimehápe ha'a ha apu'ãva'erã ndereheve ha atyryrýva'erã nde rapykuéri ku vakara'ysãicha ha aiko'arã nde revikuáre ku mberu hovýicha. Ay, ha pépevéntema amombe'úta ndéve che py'a remiandu porque naaguantaveietéma ko hakuvopáva ojupíva cherehe ojekytývo cherehe pe nde pirekyrỹi. Aikuaaséntema mba'épa erresolve ha ñamombyky hag̃ua la tromposã jaha oimehápe reíntema jahykuavo ñane mborayhu oñokorasõme. Chembapuraiterei ningo ipahápe. Che katu nañentremeteseveiete voi la kuimba'ére. E'a mba'ére piko? Ha che mala suerteterei ningo. Añetéiko re mba'éiko ojehu mba'e ndéve? Ha che ningo dos vécesma amenda. E'a. Ha'e una vez katu añamansevakyra porã kuri. Ha los tres veces la che ména omano chehegui. Ay, juepete, mba'e mba'e piko nde reguereko? Ndaikuaái ko mba'épa la rekóva, pero oje'e niko aipo Che vojepara. Mba'émbo upéa he'i. Che vojepara he'i chéve. Péva che chembodipara. Para. Nemandu'ápa che prendami upe tiempo ymaguarére Ñaimemírõguare ojykére ñañe'ẽmírõguare oñondive Ovenda ko pyhare tañasãindy porãsete Resẽmíramo reguata ha che miangane ndive. Upe tiempo ohova'ekue javy'aitemi hague ou jeýnepa algún día ñaime jey ñande oñondive. Tovéna ko pyhare tañasãindy porãsete resẽmíramo reguata ha che miangane ndive. Ahendúvaicha ne ñe'ẽ ha un rato ñakirirĩ rehasávaicha che rovái como una blanca paloma. Planta kuéra ipotekuipa noñe'ẽvéi guyramimi Entristecido ág̃a aikove Ay, qué triste vida de mí. Paciencia ejey che añónte añeconsola Amokã che resay sin añónte chéve g̃uarã. Adiós mi dulce violeta que ya nunca puedo olvidar. Si tal vez tú me olvides, pero yo nunca jamás. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Bueno, péicha jaguerekovéna 4:48 minutos ha ñahendu jaha ñande purahéi porã ñambojeguaka jaha ñane rembiapohína ha kay'uhápe purahéi. Ha jareko ñande ñane mbyry ñe'ẽhavéna 0985 95 95 88. Pépe katu tapichakuéra ohai ñandéve mamoite guive ñane rendu hína. Ha oenvia ñandéve avei kuehe kuehe oenvia haguéicha, alguno oenvia ñandéve okai'uhápe ha alguno oenvia ñandéve ojetapýpe ha taipy rupi. Ikosinagui alguno ohendu pe ikorredórgui, kotýgui okai'u hína. Ha maitei enterovete tapichakuéra. Jahechamína mba'eichaitépa ñañohendu hína al 84 al 85 95 95 88. Maitei mba'éichapa? Buen día, Abel. Máva ndive ñemongetána? Genaro Mareku. Mba'éiko he'i don Gen- Programa hína. Mba'éiko he'i don Genaro hína? A ver, kaikua je'i hína. Kai'úma hína. Iporãitéko péva. Ajeruese jevy teĩ música hína. Mba'e mba'e purahéi ñandéta? Heta iroryre aipota che disculpa. Aipota che che disculpa he'i. Jajepo capita jatopáma guive ndaha'emo'ãitéva apañuãi. Oĩetéma vez ha suerte nde Néi. Teho adelante che. Aguyje ndéve. Bueno. Péicha ne angirũ Genardo ñanemomaiteimo'ã. Aipota che perdona he'i. Bueno, oipota anga perdona che oiko, eh? Anína epuka nde apicháre. Bueno, bueno, bueno. Ani epuka nde rapicha, ndovaléi epuka nde rapicha, eh. Bueno. Ha pe la lleva. Ñane ya ojereportame en el 85 95 95 88. Persona en línea, hola. Hola. Mba'etekópa? Mba'éicha che. Iporãina. Kai'u ahendúra japóna ahenduse socio nerenói ha ahenduse mitã'i rovyve he'i. Ohenduseína. Ah, ah, che atu ahenduse lo ídolo graba va'ekue de Ñaña Ogaguy he'i de ipu'ahéina. Upéiko he'i. Iñaña piko ha'e nendive. Eh, mba'éicha? Iñaña mba'e nendive ha'e. No, igusto che amigo, la heta pues yma serenata, serenata hína. Ani, ani, Che, che mandu'a, che mandu'a hag̃ua che tiempo. Ya, ha oña, yo, yo kata cena, maite baño ahí. Iñañáva guýpe héra hína otro ikatútarõ elige un jikae he'i hína ku ndeitujuichéne grandete hína kapi'i he'íva. Mba'e Che rogami mba'e hína itítulopa. Che rogami. Eh, che roga. Ya jeporkamíta che. Eh, ndeitujuichéne grandete hína kapi'i he'i voi. Eh, ya jeporkamíta che. Pero primero, mba'e primero ite, che, mba'e ite nde purahéi jeva. Iñañáva guýpe. Eh, ya jeporkamíta che péntema oĩ ya ñasẽma hag̃ua chupe. Oĩma arandu mba'e ko kai'úva hína, ha'e voi opu'ã. Sí, ya okai'úma ha'éna, atentamente oĩna. Ndaikatúi oho ko Gallo icumpleaños gua'ekue, ha oketei voi ha entre semana ho'a ñane cumpleaños ha. Ha no ha domingo ko la aty guasu ikotena. Domingo. He'iñe, sí. Ha che la domingo kue directo ko'ápe. Eh, upépe. Sábado la toca mo'ã che ningo la sábado mba'éta ahí donde sábado che la che libre. Sábado nde libre. Eh, los ídolos de Pirivevýi iñañáva rogaguýpe he'i. Héẽ. Ha pe otro ya topáma peteĩ otro ko mba'éicha ere che. Eh, ko ko che rogami mba'e oĩna ndaikuaái la itítulo pero ñantohánte chupe la itítulo ndaitujuichéne porque ñandete kapi'i oĩna. Los ídolos oje por camino se ko che rogami. Eh, Eligio, Eligio, eh, néi. Aguyje ndéve, angirũ. Dale. Péicha ñane angirũ eh, Hermeno Vera jeva. Ñanemomaitei porã ko ñane ñane renóimena. Jareko otro ñehenói ápe. Ñane reko ñane renóina ja atentamente moĩ maitei mba'éichapa. Jevy música. Pepe ja ha'ete moĩ. Opuka vaiete yo reheve opukáta. Eh? Opuka vaive oreheve música ojevýpe andumícha. Pe aiko. Andumi. Eh. Ha'éngo oipukahýi, ovoi opu'ã. Ah, ajerureseve otra música che tireñami es que pukavy yvoty apytépe nañopeteĩ he'íva. Aníketi, jajeporeka che. Ah, pe otra tu aipota che disculpa ha opuka vai che aikuaa che. Eh, no ha algo ha ihomate. Ha andu che socio, él me okaikúma hína. Ha ajevy música. Néi ñahendúta angirũ. Oĩetéma. Aguyje ndéve. Péicha ne irũ Genaro ñane renói jey. Ha péicha ko ñane irũkuéra jeva igusto ko péicha ñandive guasu jajapo la tembiapo kyre'ỹ tetia'épe. Ha añete socio ko pukase ndéi ha'e mba'e la ombopukase chupe. Bueno. Maitei ñane angirũ don Felipe Mareco moite Paso Real ñane rendu como siempre avei. Maitei rorýnte don Felipe Mareco. Como siempre ohendu la tembiapo avei. Jarekóma la purahéina, jajeporekame katu la purahéi hikuái ñamohendame katu térã ave. Mientras ikatu ñane irũnguéra ñane renói aveína. Sí, pues. Ñamañami hína purahéive. Jareko pio. Che trigañami he'i ñandéve. Ejeporeka ñandéve. Bueno. Che trigañami okañy ñandeheguína. okañyete ñandehegui la che trigueñamína. Ha péicha ko ñambojegua jatopa mbeguekatúma la purahéi jaho'ỹre, jatopapa mbeguekatu mene jaguerekopáre mena. Bueno, arriero ro'atã piova, mba'éiko upéva? Mba'e upéicha la oiko hína. Ñahendumína peteĩ unos cuanto mitã'y rory ajépa jarekóramo. Jareko pio, opaite ñahendu ñahendu ha upéi ja ñane mientras que ñane renói. Bueno, pues ya voy a comer 59 minutos de las 4 por ahí. Ya persona línea Maidín se va. Hola. Hola, Bate Claudio. Tranquilo, voy a no ahí. Va, bate con el tiempo, baby. Ay, por ahí nada, tranquilo. Por ahí. Ah, el tiempo por ahí, se ve la serie, pues quizá, por eso, más. Voy, voy a ahí. Estoy allá la Barrio Grande. El Silvio allá la Barrio Grande ese. Ah, tercer departamento de la Peligro. O qué gobierno pues va. Pues no, cuando yo opino que es tarula quizá o que guabola. Quizá o qué. Y por ahí tengo anguilo, ya caí un Señor. Ya caí un amigo ja. Sí, acá, mira, se fue la cuadra. Oye, no me voy a Va, pura, va, pura, jefe ñahenduta. Añandu, ana. Los auténticos triunfadores esta pequeña oveja de la miñoreña. Na, moitépa ñoe angirũ aguyjéma nde pesa rehenói oveja ñañohendu la oveja. Ha apokuaa ndakua'éi rohasa jey rohesa hag̃ua, porque Néi, aguyje nde angirũ. Sabe lo mismo ahí. Néi, péicha ñane angirũ kuaáina ñane hína jeva otro departamento guive. Aiporã ko péicha ñane gua ñane renói. Aikutu ko péicha tapichakuéra ohendúina que así que ñane rendúina. Eh, Barrio Grande guive. Mba'éiko jareko purahéi ha'e. Che trigueñami. Ñanemi. Che trigueñami rekepukavýva yvoty apytépe ngaño peteĩ. Rohayhu porãgui ajami ndepýpe che mbarakapupe romomaysemi. Nerimo'ãi che reaju jevyha si ñande pochymava'ekue chendive. Ndasufrimo'ãi la repore'ỹ ni la rejapova'ekue cherehe. Ndépa ikatu nderesaraipa triste palabra ereva'ekue. Ha chéve siempre oñepresenta rendu voínte la ne ñe'ẽ. Che resarái ndaipotái ere upévare aju romomandu'a. Reikuaa hag̃ua la rohayhuha rojahe'o la ne pore'ỹ. Nemandu'ápa mi vida de un día sábado ka'aru Jerokyhápe jahajoa rohanda juvéima che nendive Ha upéi domingo pyhareve pueblo rapére jajotopa Taimo'ã'ỹre ha mba'eve torypa jepe rosaluda Retĩndymínte ha che rasa ha upégui chéntema rosegi Nde rapykuégui roañuãvo aporandu Mba'épa rerosenti Nde resa'ývaicha osyry Erérõ chéve mba'eveha Jahupytývo yvyraguy Japytami ñañemongeta. Che jopymívo nde pyti'áre che añuã ha che retumba. Erérõ chéve entre suspiro ñane mborayhu ko'ápe opa. En vez de áicha che quebranta jajehejántena ojohegui. Si nde avei ningo rejuhúma rehayhuveva'erã chehegui. Upe guivénte ko tesaýpe arosenti la ne pore'ỹ. Namasyvéva ko mundo pýpe ne mborayhúgui che tyre'ỹ. Jareikuaapáma la rohayhuha ha enteroite la che py'apy. Ndete voi la che jararã trigueñitami ani nde pochy. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Allá donde rogaguýpe añatõi che mbaraka Aipotánte repu'ã sapy'aiténte jepe Ndaikatumo'ãi ake rohecha'ỹre kamba Aunque che aikuaa porã ne ñañaha chendive Aikóva che aporandu térã piko ñoirũrã Ava piko toimo'ã péicha va'erãha ñande Mborayhu rata pore rejúva remboguepa Ha che rohayhu dema ha nde raña chendive. Aníkena upeichahágui che resárõ che tavy. Ha ha osyry che resay repuka mba'e che rehe. Upéicha jave ko che, che añuã mba'e mbyasy, aropensa rombyasy reñañaha chendive. Iñypytũva tape omyesakã ñasaindy, rohecha'ỹre jey piko aha tangase. Reke porãite jave aju romonge asy, tahasánte nayvoty neñañaite chendive. Adiós esperanza mi, ha'éta rodespedido. Mi corazón destruido, péicha chéve ojerure. Si ohecháma ha'eve, ñande jajajoperdéma. Y tu acción tan serena, ya nunca me olvidaré. Sueño intente ág̃a ko chéve, causa reity al olvido. Ese otro reseguido, aropensa ág̃a che. Pero yo nunca lloré, añaguanta jejoko. Si la ley ya decretó, ya yo perdeha ñande. Buen día. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Ndaipóri ko yvy ári opaga'ỹva ikúlpa. Y tú pagarás con multa traición siempre hepyve. Anínteke upe rire nerasẽtei neháma. Ha hi'ãvei reikuaáma vy'a rire upe tasẽ. Adiós esperanza mi, será mi final palabra. Debe la puerta cerrada en el amor chendive. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Hasta el final de mi vida. Bajo esta letra mi firma, péicha ndéve a resolver. Oiméva ko ikukapípe ovy'u asýva, jahami hague jaguapo jykére jajohavi'u. Ág̃arõ g̃uarã ndehegui opytáma tesaráipe ohóvo, oúgui ogue hembipu asýva ñanemborayhu. Umíva mba'égui ndaikatumo'ãi che resaraivévo, jajoayhu porãgui jahasava'ekue oñondivemi. Oĩta ambue iñe'ẽkuaápe nemochichĩvéva, rejúma hag̃ua reñembyesarái ág̃a chehegui. Voínte japyta hag̃ua tesarãietépe Rejúma guive pe tape ku'áre nde reñekambia Pévanteko hína raka'e yma chéve la ojehúva Aikóma hag̃ua ahekánte oikóva che consuelorã Umíva mba'égui ndaikatumo'ãi che resaraivévo Ndaipayhu porãgui jahasava'ekue oñondivemi Oĩta ambue iñe'ẽkuaápe remochichĩvéva Rejúma hag̃ua reñembyesarái ág̃a chehegui. Bueno, pues ya ahora como a las 5:11 minutos lleva. Para amigo José Ñandera Buena, también se Ñandera Ñandera a través de las redes sociales. Ah, por aire y Ñanderendú, a través de la 95.5 Popular Canindeyú. Acá un pape yetopa ape ñande 40 pa ña compartir ñande audiencia ndive ña pa ya kai u día viernes ya ñambotyjýma ñane semana hína. Espera que katu ñañohenói al 85 95 95 88. Peve ikatu ñañohenói hína. Ñañomomaitei. Sí, pues. Ha ñaime hína jave ñaimete hína oñendivekuéra ñambokatu hag̃uáicha tembiapo. 14 de octubre del año 2022. Bueno. Mba'éiko jareko hína. Jareko hína angirũ Luis Alfonso hína katuete ñanerendu hína ñaguerekóiva omarandumína angirũ Luis Alfonso ñamombe'u hag̃ua ñande audiencia-pe. Día viernes rehegua ñambotýma jaha hína ñane semana. Ndoikomo'ãipa algún reunión ajépa hína. Bueno. Ñambotýma jaha hína. Heta tenduhára oĩ hína atentamente ñanerendu hína ñane irũngue ajépa. Okaha ha ñande táva ryepýreve avei. Maitei enterovetévape. Mene katuetei ñanerendu avei profesor Lorenzo Fermín Galeano, maiteíma nde nde profesor avei. Ko como siempre avei ohendu la tembiapo. Ha ohendu ha okomparti avei ha'e. Sí, pues. Ha ya oenvía unos cuantos purahéigui profesor Lorenzo. Unos cuantos purahéi oenviágui ñande ave jareko hína. Ñambokatúta. Jatopántema ñahendúta. Jatopántema oĩ ña jokuáita yvytúpe pa'ãpy reve. Sí, pues. Maitei ndéve g̃uarã profesor Lorenzo. Jatopáma una puraheimi ñahendukamína ñane irũnguérape. Angirũ kuéra mba'e. Ñandémi? Peteĩ asajepyte Concepción-pe oñehendu Cuartel pype mbokapu oikuaa yvavave Heta gente pya'e oho ijaty cuarteletépe Ohecha hikuái upépe los milicos rembiapo Peteĩ oficial pyahu ombofiesta. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Atención pido señores, un momento pehendumi la desgracia sucedido en el Puerto Guaraní. El 12 mes de octubre un baile hoy ofrecer. Omano Mateo Gamarra. Bueno, péva ko ñandéve Mateo Gamarra kuéra rehegua ñane angirũ Lorenzo ajépa. Ha iporã hína péicha ja jaguerekopa hína java. Pero jareko pedido hína, jareko hína java. Bueno. Esta purahéi ombia ñande angirũ Lorenzo Fermín Galeano avei. Bueno. Bueno. Mba'éko jarekove pe vaina? No, no, no sonavéima. Ha iporãko ja japorekavéna otro purahéi reve. Japorekavéna otro purahéi reve mira que ñane irũnga okomparti ñanendive llamada, mensaje ajépa. Pecador erekóva'erã de sonso Ndaikomo'ãi de Alonso araka mba'e mi amor. Che rehe ojepukapáne aviviramo de loco Saqueko esta sombrero rosado a lo mejor Che aháta al peor ñaimo'ã Jesús osápe Ndaséi la nde rakápe araka mba'e mi amor. Kay'uhápe purahéi ipu porã. A rendí mi taza haber merecido homenaje Al dúo Pérez Peralta ohopáva jepe Opyta ñanendive hembiapokue apu'apuve Akóinte ijyvy asýpe he'ẽ asy opurahéi Tesaga usañua ha che yvoty morotĩmi. Ñande reja mokõive ndoguerekóigui amparo, mboriahu trabajokuéicha ndohechái hepykuemi, olograva kasi rei ág̃a peve ojejoguáva, ñande léi noamparáiva péicha rupi opa rei. Katuete jasapukái ñahendúrõ Blanca Rosa, mi barquito de escalita chéko siempre rohayhu. Che mborayhu oñopũ hi'ãiténte rohecha, roipota che mba'erã eju ha che consola. ñane korasõ naaguantái la ne pore'ỹ. Diosa del sur kamisuelomi che vy'a hague che rapekuemi. Itristemi ñahendurõ hína che pore'ỹme guare. Chente ra'e la nde rayhuha ni morengaño araka'e. Máva piko toimo'ã upéicha jeko'ág̃a. Con revista jaipokáma sa'irũngáma hemby. Ndaipóri takate'ỹ ñane mba'eteetére. Umi pytagua mba'énte jaiko jaguerohory. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Rufino Aldo Menelio oiméma ramo yvápe, Salvo kuéra oĩhápe memby asy opurahéi, Cordillerano ko che, yo soy sangre guaraní, ha oime lo que es el tiempo ha upe amar y vivir, Ari che jára aikose un tiempo era va'ekue chave. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Aikovete che visita ani pejuti aha riréma ha che ndapohechavéima itriste pene g̃uahẽ. Ha upévare ajerure ani hag̃ua pene sima pena che rekovépe pohechaséva ani upéva mano rire. Tataindy ningo pe Perú reitama pemyendývo pene rasẽ ha pejeitýrõ Nachemoingovemo'ãi, ni peguerúva nde ha jovái tembi'urã pehupytýrõ che retekue pejapichýrõ ha upe nañandumo'ãi. Aníkena ndachevisitái pejapose ramo iporãva, che resãire aipotáva, che rendápe pende aty. Ndahechavéi rire mundopy, ma'erãpa pediparáta, ni coronarã pehekáta, ndaipotavéima pejepy'apy. Avei umi kajón hepy ha panteón overapáva, ikurusu ojeguapáva, márapa che aipotave. Opa rire che rekove, umíva javy resa reíma che rekove pe hi'ãmíva, che rendápe peg̃uahẽ. Ani ág̃a aime rire kurusu guasu renondépe pe che resase enterovénte ha che ári pejeity. Pemombukúi pende resay, pembyasýgui enterovénte ndapejúi hague che rekovépe, péro plavea asy. che ári pemyendy. Upe oreko haipy aheja péicha enterovépe che visita hag̃ua che rekovépe ani upéi ág̃a pembyasy. Bueno, pues ya como 26 minutos las 5 pues ya pues amigo ya saca saca vamos a ir debe me coge la ina. ¿Eh? Ya con esa saca mena lleva. Bueno, ahí pero que no se ya compartí ya hoy en el na kai ujabe pura hey. Ahí vemos. Sí, ya con esa casa saca vaina. Bueno. En línea habilitada en 085 95 95 88. A pesar de que ahí yendo a través de YouTube, Radio Popular Caliente TV en YouTube. Ellos esa cuadra me escribí Radio Popular Caliente Yuja directamente ya Z IPM. Veye por acá más ellos están a través de YouTube. Radio Popular Caliente Yuja. Sí, pues. Amaitei enterovete tenduhára. Bueno, hasta la ñande bueno, la programa. Hasta la ñande seguidores pues ahí. Maitei enterovete a ver. Sí, pues. Ay, bronco ya gente buena por ahí, ya gente buena por ahí. Y ahora cogen a ver misa pucay para nuestro amigo Lorenzo Fermí Galeano. Oh Sapucay, quiero cantarle a tus cordilleras, paisajes de amor, tus manantiales, tu cerro verde, adornan la cuna donde nací. En esta noche llena de estrellas en que la luna mirando está, quiero en mi grito de sapuqueña cantarte quiero mi Sapucay, oh Sapucay, mi Sapucay, tierra bendita donde nací, y piripiri, coche corazón, agüeru bondebe, shemaitei. En esta noche llena de estrellas en que la luna mirando está, quiero en mi grito de sapuqueña cantarte quiero mi Sapucay, oh Sapucay, mi Sapucay, tierra bendita donde nací, y piripiri, coche corazón, agüeru bondebe, shemaitei, oh Sapucay, mi Sapucay, tierra bendita donde nací, y piripiri, coche corazón, agüeru bondebe, shemaitei, oh Sapucay, mi Sapucay, tierra bendita donde nací, y piripiri, coche corazón, agüeru bondebe, shemaitei. Kay'uhápe purahéi ipu porã. canto vuela hacia el tiempo de la esperanza. Heredó su vocación de mi Dios Tupã y recorre los caminos de mi azul patria en el sonoro cordaje del maracá. Es su idioma fraternal como la alborada que para todos reparte Arapyaú. Como una mano labriega surcos reclama para sembrar en los seres el moraljú. Donde existe incomprensión, mi canto lleva hermandad. A nadie dice Señor si no está con la verdad. Donde mi canto pasó, alegría brotará. Es la vida su pasión, su ideal la libertad. Es su idioma fraternal como la alborada, que para todos reparte Arapyaú. Como una mano labriega surcos reclama, para sembrar en los seres el moraijú. Donde existe incomprensión, mi canto lleva hermandad. A nadie dice Señor si no está con la verdad. Donde mi canto pasó, alegría brotará. Es la vida su pasión, su ideal la libertad. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Bueno, jaguereko hína 5:34 minutos ñahendu jaha ñande purahéi hína kyre'ỹ ajépa. Apy'aitemi kuikundaha ñande ramo mba'e el amigo Venancio Valdez ñande rehecha el amigo Venancio. Kai'úma hína ñane angirũ katupyry avei ahí en Radio Kuruguaty. Maitei ndéva Venancio. Bueno. Mba'éiko jaguereko hína? Ko'ẽmbaitéma? Ya ko'ẽ sakãsakãme jahecha a través de nuestra cámara de la radio. Ya ko'ẽtĩma hína. Bueno. Ñane línea habilitada 085 95 95 88. Papá katu ñaenvía ñane mensaje mamoite guivépa ñañohendu hína. Ñaenviákena ñañohenói, ñamensajea jave iporãiteíta ko'ẽrõ kyre'ỹpe ñainvita oñondivekuéra. Heta purahéi porãma ñahendu. Sí, pues. Ñamomaitĩmína toriokuéra mba'apohára, mba'apohára opáyvo ereko piko. Eh? Ya, yo, yo creo que hese ña, ñahendu ag̃aite Ñamomaitei ñane irũnguéra hína ajépa. Ñanerendu hína cada mañana. Péicha pyhareve javéramo tapichakuéra ja oñembosako'i mbeguekatúma hag̃ua mba'apoha rendápe hína. Ndaikatúi ahasa la nde juty he'ive alguno, eh, ndoikói alguno pe nde saldo mba'éiko. Ani rei. A veces ko pe saldo ndaikatúi ja jaguereko ndéi ajépa hepy hína. Alguno ndoikói hína la ñane señal pero ñane angirũ Venancio he'i oikoite he'i. Ha péicha avei tapicha che renói akue amoite eh, Cordillera lado. Oiko porã chupe he'i ñande resa ha'éna. Bueno, he'i porã ko ñahendu porã he'i ñane irũnguéra ndaha'éiti la opu'ã hína 100% pero nde la ere hína ndaha'éi che. Mba'éko. Buen día mante che gente. Ápe apu'ã ramo napu'ãséi. Najahuséi. Nama'aposéi. Che ate'ỹ. Bueno. Moõiko me che sy. Umi ojapo hag̃ua che la cosa. Bueno, og̃uahẽ nde audio ñandemi. Buenos días Abel, buenos días avei enterovete ojapysakápe ko'ã ko aravo pene programación re hína. Este día che cumpleaños hína ha en primer lugar ame'ẽse Ñandejárape che aguyjevemete ome'ẽve haguére che un día más de vida aservi hag̃uáicha a la persona que más necesita realmente. Ha aipota che complacemi con una música kuña guapa ha peteĩ felicidades. Jaiporekáta che. Mávapa nde irũ? Ha che maitei rory ndéve g̃uarã como de siempre ha deseante mucho éxito nde programación-pe che ha'e ne renduhára tapiaite Doña Teresa desde Mburukuja. Teresa Mburukuja guive. Néi, ha pe aja ñamomaiteíma entonces ña Teresa g̃uarã peteĩ felicidades-mi. Ñahendu purahéi, añetérepa ña complacencia chupe la kuña guapa. Felicidades en este día, que tu destino te brinde siempre felicidades, que un cielo hermoso de dicha eterna alegre siempre tu corazón. Felicidades en este día, que tu destino te brinde siempre felicidades, que un cielo hermoso de dicha eterna alegre siempre tu corazón. Sea un milagro toda tu vida, gloria enjollada de realidad, y que en tus sueños también recibas un tierno beso de felicidad. Felicidades en este día, que tu destino te brinde siempre felicidades, que un cielo hermoso de dicha eterna alegre siempre tu corazón. Sea un milagro toda tu vida, gloria enjollada de realidad, y que en tus sueños también recibas un tierno beso de felicidad. Que los cumplas feliz, que los cumplas feliz, en tu día dichoso, que los cumplas feliz. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Gallokuéra osapukái ko'ẽtĩ oñemboja, epu'ã ñakãkarãi kuña guápa tahecha, toku'ẽkena tundy tojoasáke tetyma, typycha tojeroky teñesperanza kosina. Ka'ay tahetyma tahyjúi ha tahaku, hendaguépe kaferã aje'íma topupu, tokarúke ryguasu tomo'ãta hyguata, ypyahu tojereru kambuchi torrebosa. Toĩmba tembi'urã tata ári tahaku, hendaguépe ao ky'a heta porãta ijaruru, Imorotĩva kamisa taipotĩta hakuavo Anianga hesa'yju ovyvyha rupi opyta. Sabana kotypegua taipotĩta piaite Portijula docegua tajeve cada ko'ẽ Koty'ípe ke toiko torypápe la karu Pukavýpe tereiko torrendy che mborayhu. Kane'õ la docegua araíre tohopa Osoróva umi che ao porãite remenda Nde deber ka'arugua pohaita ku tererépe Tereho che rendaitépe ha upéi tamerenda. Og̃uahẽvo ka'aru tereho eñepolva Ndojajái umi nde resa ha py'ỹinte che retũ Kuña guapa nde rekópe virumi reiporukuáva Ha ko'ẽramo tupãópe ñamenda mba'e hag̃ua. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Bueno, pues ya gente para mo mokõi purahéi ñamomaitei ñande amiga ña Teresa peg̃uarã icumpleaños nde he'i ñandéve ha maitei rory mante ndéve ña Teresa péicha ore momaitei jeve avei ha maitei mante ndéve ne cumpleaños rehegua avei. Bueno, ha pya'e ko ohohase ñande rahu pya'etemi kundaha cine ag̃aiterentema oñemohejete iñapỹime tembiapo este día aragua. Sí, pues. Ha maymáva ñane rendu hína iporã hína japa atentamente ñane rembiapo hína. Ohendu reporãva hína. Ha mba'éiko ñañemongetami mo'ã hapy'aite aja mba'épa oñembotýta pende tía la Kuruguaty'y noñembotymo'ãi hína. Jaikuaami hag̃ua. Sapy'aitemi ñane irũnga oikuaáta ante que osẽ la hógagui mba'e hora mba'e horapa oñembotýta ahí. Sapy'aite jahupytýta la ñane música. Soy la tierra primorosa donde Dios me hizo nacer, entre selva y esmeralda y entre ríos por doquier. Es mi raza generosa, de lenguaje pura miel, con mujeres candorosas y arroyuelos tropel. Ay, rincón feliz donde nací, ay, tierra de sol, tierra de amor, tienes luna llena sin igual, noches estrelladas, cielo azul. Ay, tu amanecer y atardecer, ay, tu anochecer primaveral, eres acuarela guaraní, alma y corazón pongo a decir. Viva mi patria, tierra gloriosa, viva mi luna. Bueno, pues ya he'íma, se jaguereko ñanendive angirũ ñamoite Kuruguaty, mba'etekóva hína angirũ, mba'éichapa? Sí, ñañohendúma hína. Sí, mba'etekóva hína. Ñañohendúma hína. Sí, hola, hola. Vale, ko vaina eh, Benicio, veo va na ya ya hablen en Iruko ne no ina lleva. Ni me temena. Avei? Bate bate ko vaina, ya ño ba. Mira, avei ina. Isinya ina. Avei? Bate ko ba te algo ño meti te ño lutena. Ñaño hendu medio recortado hína. Pero ya ohendu miémena. Mba'etekópa? Bueno, no se puede ni llamada hína. Ese medio procurar ñe'ẽ ñe'ẽ Ya recuperate que tiene la llamada. Ah, bueno, a ver, ya imagínate, don Apolonio ohendu la programa ha maitei ko'ã don Apolonio avei ñande ñembotyjeýta he'i ñande. A veces ñañe'ẽse la oĩha vove la odirigía dirigipa ha ne'ĩse ñapoĩ porque ág̃a ñane jey ág̃a ñane jeýna. Mba'etekópa? Ehechávo ja jaike hag̃ua en línea ápe ja ñakomparti hag̃ua ñane irũgua ndive. Mba'etekópa? Pérupi. Ñañandúva angirũ, ñañandúva. Pepe ñe'ẽme ñendive. Sí. Mba'etekópa, moõpa, mba'etekópa ko'ág̃a osẽ porãma. Eh, mba'eteko hína. Mba'éiko amigo. Porãiterei hína. Eh, aikuaase mba'etekópa oñembotyjeýta la ñande ruta osegítapa pa mba'e hína. Ha este día oñemovilisa jeýta lo mitã Puente Kuruguaty'y pe proyecto de asfaltado rehegua Kuruguaty Maracaná. Mba'e hora guive oñembotyjeýta hína angirũ? A las 8, las 8 de la mañana oñepyrũ jeýta opytu'u la ruta. Hasta la las 8 péko ojeavri'imimíta hína omba'echaite hína. Eh? Ojeavri'imimíta hína omba'echaite hína. No, este día ya mediodía lo mitad ombotýta, mediodía, ohóta che las 8 hasta mediodía, las 12. Ha upéi aparte. Upéi okarúta lo mitad, upéi oikyvýma ruta-pe hasta las 6 de la tarde. Eh, ohóta che. Ha ñamoĩ chupe oĩ un resolución ko ojeavríta ajépa. Eh? Oĩ un resolución mba'epói tiene mba'eve hína. No, hasta ahora na'ĩri mba'eve. Ko'ág̃a peteĩ comitiva de siete personas oviaja hína Paraguay, pero oime hína ko'ág̃a tapére, roho hína Ministerio de Obras Públicas ikatu hag̃uáicha oñerreuni hikuái a las 8 avei con el ministro. Y los demás compañeros oĩ hína ruta-pe. Entonces peẽ peẽ upe lado la aviso pejapóta hína avio. No entendé porãi, a ver. Upe lado pejapóta la aviso hína avio. Sí, ha este día Ayolayo ogueraháta la información hína ikatu hag̃uáicha rogueraha jey lo mitã de manifestación-hápe la ogueraha la información del ministro. Iporãitépa Dionisio. Eh, mba'éicha hína, entonces a partir de las 8 entonces oñembotýta tía la ruta. Exactamente, Las desde las 8 8 de la ohóta mañana hasta las 12 y de la 1 hasta las 6 de la tarde. Eh, ipuku oñembotýta ha'e. Mediodía oĩa. Sí, sí. Bueno. Ah, oĩme, oĩme la resultado positivo, lleva la pea la objetivo hína. Iporã. Ha Paco oikuaa hag̃ua ñande oyente ñane renduha hína a veces upéicha oĩta oku'e ja oku'éma hag̃ua voimi hína ajépa. Exactamente, ko este día oku'e jeýta de varias comunidades, de Maracaná, Siete Montes, Santa Librada, Colonia de San Blasco de Quija, Fortuna, oĩta jeýta presente Puente Kuruguaty'ýpe. Néi, iporã angirũ ja ja mbohasáma ñane irũngue ja oikuaáma oicha la 8 guive oñembotyjeýta la ñande ruta. Ohótase Exactamente. mediodía pe che ereha che ha upéi a partir de la una piko ñaki'íta la ruta ojekarupántema oĩ. Ojekarupántema oĩ, a partir de la una ya ombotyrýtama la mitad. Néi, aguyje ndéve. Gracias, gracias, gracias. Péicha ñane renduha ojeikuaáma. Entonces a partir de las 8 oñembotýta hína la ruta. Bueno. Apéicha que nada, oikuaase ñane irũgua ku'e mbove ajépa. Oime che ikatu jaku'évy. Mba'éiko ko amigo Fernando ñane rendu hína. En sintonía ñande ha'e. Mba'éiko pechávo? En sintonía he'i. Eh? Bueno. Maitei angirũ cacique-pe g̃uarã avei ñane rendu, ambyete sapukáigui ha ñane rendu hína. Maitei nde g̃uarã cacique. Hasta por la tenduhára oĩ. Próximamente ñaimítena con Radio Cacique también. De Chore. Radio Cacique. Ñaimíta hína en duple. Jareko otra persona en línea. Ajépa. Jareko ñehenói. Maitei mba'éichapa. Mba'e la porte hína amigo Abel. Mba'éiko he'i Luis Alfonso. Ah, ya, yo no sé pe. No, nde. Ya yvykuakumi. Nde mbyky kóva hína. Ha iporã la tiempo, Ne pu'aséi. Eh, ape ya kai, bueno. El motivo de llamado ha'e hína vecino Carlito Ramírez peteĩ día icumpleaños. Eh, amo marca dice. Ah, bueno, ya. Este pio San Carlito mba'e la heta la Carlito icumpleaños ya. Osẽma de las 2 andu ndaje'íva 4:30 guivéma. Ha upéicha avei peteĩ kuñataĩ porã guasu, peteĩ morocha, oipota peteĩ puraheimi ñambopumi che amoite barrio Ciudad Nuevo ojetopa hína, héra María Selva, María Selva. Martínez ijapellido. Eh, Tomás, ¿qué te pasa? Peteĩ cumpleaños avei. Ha peteĩ regalo de amor oipota ñambopumi che chupe por su cumpleaños aje. Mi querida María Selva Martínez por su cumpleaños florido 14 de octubre hekove reñói aka'e avei. Entonces chupe g̃uarã peteĩ hatã ñañuã rompecostillo tipo ku'iju peteĩ gua'e olao omog̃uahẽ chupe Luis Alfonso Quiñones barrio Industrial guive ha taiguapaite jepiguáicha ha tahesãi porque ha'éngo siempre pe hesymi heñangareko che avei siempre oikotevẽháme cualquier cosa oje pasárõ chupe hína siempre ha'e púntape ha ndaikatúi aheja eívo chupe teĩ María Selva Martínez teĩ por su cumpleaños peteĩ regalo de amor ha un fuerte abrazo María Selva ndéve g̃uarã a través de Ka'irũhápe purahéi Luis Alfonso Quiñones nde aprecia añetetéva imandu'a nderehe ko ára porãite ne cumpleaños-pe ha che vecino Carlito katu ja omyasẽma yguasu hína che irũ ha por lo menos ja yguasu ykue'i jag̃aitéma oĩke hína Carlito Ramírez tapỹime. Ha pévante ave la che motivo llamada ha la hora ñandejopýma hína ha aseguíta ahendumiẽ ahávo ka'irũhápe purahéi. Néi aguyjénte Luis Mesa ñane angirũ Luis Alfonso ñanemomaitei. Ha opaite voi la ñande aragua jepa pya'etéko oho hína. Ha ñame'ẽ tapichakuéra ñanerendúva hína como siempre jepa cada mañana. Aguyjevetémante ha ahí en el mercado municipal ha'ekuéra ñanerendu, por ña Gregoria, Noe, Layo, imbeténke buena atentamente ha okai'u hína. Donde Dios quiso nacer, entre selva y esmeralda, y entre ríos por doquier. Es mi raza generosa. Bueno, ha rupive te ára ñane rembiapo ha ñande jetopajeýta el lunes a partir de las 4 de la mañana. Allá ñane renguápe feliz fin de semana, aníke hatãitevéiko porque las pistas están mojadas. Cuesta la ñande asfalto kuéra la hatãiterei peiko la vehículo peti. Ikatu porã ndaje para que la jaha mba'ekatu ñag̃uahẽta nde vai avei. Con cuidado jepa. Ha ñandéve la ñande clima hína hasta el día de mañana, justo ese inestable hína jepa. A cuidarse entonces para salir de la casa. Ikatu porã nde jiko chupe. Anochecer en primavera. Hetaiterei jaiko ha ñande vehículo-pe. Eres acuarela guaraní. Ha rupive ore rembiapo ha ore penendivekuéra a partir de lunes, lunes las 4 guive ya kai'úva hína ñahendu ñande polka, ñane aguyjevete tapichakuéra ñane renói cordillera-gui, de diferentes puntos, los cuatro puntos cardinales allá, del norte, sur, este y oeste. Ha rohóma ore purahéi kyre'ỹ porã reve. Soy la tierra primorosa donde Dios me hizo nacer, entre selva y esmeralda y entre ríos por doquier. Es mi raza generosa.